Nyob zoo nej cov me nyuam kwv tij Hmoob sawv dlawg. Hnub no kuv laug Xyeej Hmoob thiab Xyeej Siab lawm, noj qab nyob zoo. Kuv txhob txwm tawm tuaj sau huab cua no nrug mej cov me nyuam khav cuab tshaj su. Vim yog muaj ob peb tug phooj ywg thiab muaj ib cov me nyuam ho yuav taij kom kuv piav zaj qeej uas Lib Nyug Quaj no na. Mas zaum no kuv ho yuav muab piav rau mej mloog, mej cov me nyuam ua zoo mloog seb kuv yuav piav zoo li cas na. Caw mej cov me nyuam lug ua zoo mloog kuv piav. Tus nyiam no ho txav lug kawm thiab mloog no tus tsis nyiam los kuj tsis ua li cas. Tus txawj lawm no xam, tus tsis tau txawj no ho lam kawm khaws coj mus yaum. Tom qab no mej ho ncu tshav ntuj hais tias muaj ib tug yawm xib fwb nyob sau huab cua qhia kuv txawj zaj qeej no na. Kawm tau mej mam li muab tshuab pum lawv xwb ko. Zaum no kuv piav lawm na, caw tag nrho zej tsoom Hmoob thiab mej cov me nyuam suav dlawg lug mloog na. Kuv piav tam sim no na. Tuaj Moob Xeeb lawm las tuaj Moob Xeeb, Lib Nyug Quaj tas las ua ti li tsib teg las las tuaj Moob Xeeb. Tuaj Moob Xeeb Lib Nyug Quaj tas las ua ti li tsib tas las lem tas las khu tas las peb yuav tshuv li las peb yuav he lawm. Lib Nyug Quaj tas las ua ti li tsib, Nyug Laug Nroov ua li cas lawm? Lib Nyug Quaj las quaj peb leej tej ntab rooj las, Nyug Laug Nroov, Nroov peb lawv tej ntab hav las. Lib Nyug Quaj las seeb qas yeeg lawm las, yuav lug yus lawm ib nplej tej las, tej tuab neeg las, tug ntsuj dluab las, Nyug Laug Nroov las, seeb qas yeeg las yuav lug yus ib nplej nrag tej tuab neeg tug ntsuj plig. Lib Nyug Quaj las seeb qas yeeg lawm las yuav lug yus, pum sim mooj las tug ntsuj dluab tuam lawv lej. Nyug Laug Nroov los seeb qas yeeg las yuav lug yus, yawg Qas Laug las tug ntsuj plig tuam lawv ntxov los, puj qas niam nrug las tsis paub, yawg leej txiv nrug las tsis hnov tau las. Lib Nyug Quaj las ua ti li tsib, ua ti li tsib lug moog luag leej ib no xwb. Peb mas peb li nyuam no xwb, mas mej cov me nyuam yog leej twg pum thiab tso tau xauj no, mej ho ua zoo mloog kawm khaws coj mus yoom. Kuv laug kuv piav sau huab cua YouTube no yog piav ua cim nyeem rau mej cov me nyuam thiab phooj ywg sawv dlawg kawm xwb, tsis yuav mej ib feeb ib lij txiaj, kuv tsis yuav mej ib kaug dlej kaug cawv los na. Tsuas yuav mej nias đăng ký thiab nias tiv tam thiab txhawb nqa kuv xwb ces kuv txawm muaj dag zog nej lub qhia rau nej lawm. Kuv zaj qeej piav txug li no xwb, ntsib dua lwm zaj. Zaj qeej no mas nws yuav ntse nti na, yuav ntse peb nti mas yog tshuab rau lwm. Yog tus txawj qeej lawm no mas nws twb paub lawm. Ho yog tus tsis tau txawj no mas mam li noog dua, kuv mam li rov qab qhia rau nws kom nws txawj na. Mej mas mam muab qeej sim xyum pus li no seb puas pus tau na. Nyob zoo kwv tij thiab mej cov me nyuam suav dlawg, ntsib dlua kaj ntug nyob neeg kuv mam li rov qab qhia dlua na. Yus ntsoov txhawb nqa nis tiv tas rau kuv na. Nyob zoo suav dlawg na.